No, io sto registrando Io no, io no, mio Dio No, ma non faccio io perché l'ho sentito Tu mi hai sentito a cazzo Non sentirei che vuole due rossi Che sono di segura che facevi Ah Ti ho sentito a Matteo che è sempre No, vabbè Non faccio che ti fanno scrivere Giorgio, mi fanno che sentono No, come tu fai scrivere? E poi è normale Che sei fatto Che bello, adesso li vedo Sono stato io a fare Le scuregge dal colore di Deborah Ma Le dita di Matteo sono andate Ma poi, ma scusate Ma se non è solo lei, ma perché mi sta Guarda, mi sta purendo Ma cosa? Che sei a dire lì? La guardia che si spregge per portare il dito Ma ragazzi, secondo me c'ha ragione Matteo e Deborah ti sta a farà Cosa? Ti sta a farà, Deborah ti sta a farà Sei io Ti stai a farà il culo Io ti metto questo negli occhi Se tu mi dici Non dire che ho scurriciato Cosa? E io le dico È normale che ti arrabbi così Ma io non la vorrei Cosa? Non è un problema Tu ti sei mutato Per farlo È la verità Non ci metto male Io dico perché è vero Ma cosa? Mi fa male la testa Matteo ricorda Le ragazze non scureggiano Ma ti chiedi che mi ha scureggiato Perché mi fa male la testa Sono dillo No, perché mi fa male la testa Che schiaffo Matteo, prudì, ricordare Che in realtà le ragazze non scureggiano Eh, esatto E che cos'è quell'aria Però Deborah è un alieno Ma che cazzo Mi ha dato a dire Deborah È in trance È in trance Grazie a cazzo Ma adesso sei stato tu Ma perché la devi dare la colpa Ma non succede niente Ti stai apprezzando Quando hai fatto le tue norme Non mi dico come te Si che dico Deborah ha scresciato Non sei un uomo Ma perché? Ma perché? Ho capito che dovrei dipendere Dovrei prendermi la colpa A posto tua Dovrei dire le cose Come stanno Va bene Io sono il tuo ragazzo In generità Sono stato io ragazzi Perché l'amo E sono stato io A fare le tue Perché l'amo Ma Perché l'amo Due colpe Non le mie Ma tu mi hai detto Prendi Ma che cazzo stai avvienendo? Non lo so Ciao la prima Ammetti la tua colpa E finisce Non voglio essere di caldo Mi ha circolazione Ho fatto il fermo Non voglio essere di caldo Aiuto Aiuto Vuoi cambiare Dica per favore Voglio essere di caldo No voglio essere di caldo No voglio essere di caldo No voglio essere di caldo Ah sono più fredda Ah sono più fredda Ah non è di caldo Non c'erano più E salte Forse Eh non c'erano male la mangiare Rospira No Rospira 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 No Io Rospira Rospira Tu hai spureggiato Rospira E ancora È la verità Basta Io non ho capito Cos'è? Cioè cos'è? Cioè io non ho capito Ti sei mutata Ho mutato Quello è il problema Cioè Quello che non capisci Ma anche ti chiamiamo sentita Dove Quale è il problema? Lei si è voluta mutare Lei si è voluta mutare Lei si è voluta mutare Perché si vergogna Cosa? Cosa? Quei microfono lì? Ma vado a dire gugie Non ci credono C'è il tasco di microfono Nel nostro arrivo Ma c'è il tasco lì Io lo conosci bene Quale cazzo? Non c'è il tasco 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 Ragazzi sono stato io Sono stato io È passato poco Bravo È passato poco Sono stato di tempo Non lo giuro Non lo giuro Non incrocio le dita Che l'ho fatta io Guarda controllami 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 Non c'è il tasco Amore Non ti vergognare Mi staccano il tasco Se scuretti Non succede niente Ti stacco il pizzello Giù Mi sono stato lì A cercare di prendere quel cazzo di pulsante L'hai premuto tu E mi tolto il set Ma se viene la vostra tipizia Perché la volevo riaprimi me Ma se viene la vostra tipizia Perché la volevo riaprimi me Ma la vostra tipizia La volevo riaprimi me I ragazzi Le vado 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 Possiamo giocare Ma Sono pareto si calma Ancora, non si è mutato Eh eh Mi è straccato sette pealle Eh E' che tu Qua se ce ne manco una Che a mettere le cazzate Che ti hai chiamato Diffuso di merda Allora Io ho registrato tutto e pure la webcam quindi adesso va su youtube così faccio le big no no ora scrivo ora ora nel video ora nel video ci scrivo scorreggia in hangout chi sarà matteo io stoppi la recchia mi sento male adesso non mi guarda no aspetta vuoi sentirla un attimo da pure che sclera guarda guarda sti morendo ragazzi sono 10 minuti di registrazione sono 10 minuti che stai parlando di una screggia ma ancora non l'ha messa dai partiamo con la recchia ma quella è la mia maglietta quale? non c'è niente giuro è quella mia maglietta ah se si chiede serviamo per il sentì più bello con un screggio grazie eh però porca puttana mi dovete fa mi dovete fa modificare poi il video devo togliere le bestemmie di debora ma dio non lo so un paio io c'ho registrato per tutta la voce culo stroione ancora sto registraio eh non è che è finito io anche che ti pensi eccola qui qui ragazzi c'è debora guardate che bella persona da oggi si chiamerà debora la scorreggio bravo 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 lei quando va al bagno non caga fa petali di rosa ricordalo ci credo confermo quindi non basta va bene non ti voglio toccare perché per me quel braccio è un braccio ti giuro arriverà l'altro Antonio Matteo senza braccio di forte maие no non voglio two Someone fa l'altra scureggia ti prego voglio soprattutto vivere qua dentro prima mi tutt'amanzo sì e'ci ci pensiamo pure sul feticismo adesso POVERIZう io non so più come chiamarlo sto miso guarda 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 è lito scusami amore guarda scurigia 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 guarda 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 stava registrando no? si ancora sta registrando no ragazzi vedete la vittoria di tebora ah aspetta è un po' della dura è proprio un po' degepico si fa uso di merda dov'è? hai rotto il cazzo? oh lì vedi là su un letto ospite è un letto levati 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 scusa non volevo dire che il vesto del cazzo ma è schifo ma è schifo ma è schifo ma non mi ha scurigia anche lì non mi ha scurigia raga dottore vorrei scrivermi nei commenti secondo voi che ha scorreggiato Raga per questo video voglio 2.000 like 2.000 like per forza Guardate un esemplare di cd show che ride hai finito per them oppure come gioco Te lascia No io già faccio più oh mio dio ti prego E' morto, eccolo, è morto, è morto Scusa a tutti ragazzi tenuto tutti scusi il divertimento è finito sono stato io ha scureggiato siete su youtube ho scureggiato io ragazzi amore lo dico ho scureggiato io sicuramente ho scureggiato io ho sbagliato perché nella rotazione ci sono estrecciate se un dito va in ritardo si lega nell'altro io faccio la sera faccio la tua braccia mamma mia c'è proprio ragione mi sta scoppiando la testa pezzo di merda col calma col calma si risolve tutto senza passare la violenza è solo lei si aveva proprio le mani delle abbruditte delle russe e la spodifettura si è staccata scusami amore ma come farlo? come farlo non è credito che sono stato io ma credo al suo vecchio di merda se io dico è stato tu e tu mi attacchi vuol dire che sei stato tu la smettiti gli stanzati scusami scusami ma scusami mi chiamo stupido che crede a sé che sono stato io c'è hai finito mi spettate scusami no vabbè si capisce che il tuo messaggio ma come scende tu un'ora e c'è meno a tutte e due con una mazza si capisce che il tuo messaggio è adesso è tipo guarda l'occhio si sta con le ossa ti spezzo le braccia ti spezzo le braccia ti spezzo le braccia non so di cosa io ho fatto due due enormi due enormi ma è finito mi sono mutato il microfono e che cazzo me ne frega a me ti cazzo ma stavo rito istericamente dalla paura lasciale oh cazzo mi sono fatto male tutto molto interessante guarda adesso non so te levi dai amore basta lo sanno questo stato vai ma il mio ti fa faccio di merda tutti gli amiamo amore in fondo tutti gli amiamo ti vogliamo bene ti accettiamo ti accettiamo se tu non cagli quando fanno la scureggetta tirano fuori il profumo di invictus diciamo il bambino di invictus diciamo quando fai al bagno fai stronzi enormi di invictus non ci accettiamo non ho iphone non c'ho la foto su telefonica no te lo stavo qui chi quale non c'è attrazie attrazione non c'è non scegge non fa mancare bagno non c'è non ho va non non sto mi mi vuole quello della foto così che mi toccavo il cesto C'è una foto amore, c'è una foto che l'ha fatta pure le fogliette e non l'ha data Oh Dio, diamo tu madre e la faccio scegliere Fai scegliere la foto, ti faccio vedere la foto dallo stronzo così Ma è schifo Non cagli petoli di rosa, è normale Ma è schifo Mi frega, è buona che capitevi di rosa, abbiamo capito Amore ma non ci credo nessuno Amore tu non sei speciale Oltre a essere specialmente Sei morto Non so quanto è che si Ma che cazzo Mi lo morde, è un po' fino Questa era seria Dai scuregina Amore scuregina Amore scuregina È Dark Che cazzo hai deciso Che cazzo hai deciso Che cazzo hai deciso Che cazzo hai deciso Non ti voglio toccare la pancia Ma io te la restata che ti rincompia la testa Troppo meno Mi sento la mano Si ma digli che si toglie da avanti alla webcam Se no qua Moria molto Se no non si vede bene Andrà Ti vedo Nella Abbiamo due schermi di merda No Alla fine Alla fine oggi si rompe la teca Ma questo video va su youtube? Si Scrivete nei commenti Scrivete nei commenti che stavo Io o lei Dai ragazzi Mi sto ammettando da due ore Per la telegetta Basta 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 Lei è partita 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 Oh Guarda te se ti arriva un pizzone Non posso stare Che fai la tua Ciò che sembra ovvio Non è mai ovvio Lasciami la mano Quindi secondo voi ragazzi Se diceva Sant'Arigento Non tirano le cuffie Ecco Cioè non ti Fermati Lasciami la mano Quindi secondo voi ragazzi Quindi secondo voi ragazzi Parla Se sapete che le donne Non scureggiano mai Pensare che Quando qualcuno fa una scureggia Dare una colpa subito a uomo Che cazzo ha deciso? Si Quindi se tu prendi La gravità del mondo È stata lei È stata lei Io non volevo dirlo Mi ha miglacciato Mi ha affidato Guardaci Tu mi fai schifo Il cazzo Deveve fare di merda Non voglio più stare con te Ma è schifo Ok Debra Non è schifo Desta casa Mi fai schifo Mi fai schifo Mi stai facendo schifo Ti odio Tu mi hai chiesto Ma io non posso rispettare L'aspetti Di responsabile Dica la bocina L'ho passata L'ho preso Preganello E ho andato a buttare Tutto Questo Ti ha pagato lui Ti ha ammasso Amore Non succede niente Se mi dico Adesso che tu scureggi Amore Ti accettano male Ti accettano Amore Sei bella Sei bellissima Se fai una scureggia Un rottino Non è È uguale Sei la più bella Vai cioè cioè le palle Ma muori Ma la ammazza Mi serve Fai cioè cioè le palle Mi serve Mi serve Fai cioè Vai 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 Non puoi dire Non puoi dire Mi fai Mi fai Viac raptare Vai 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 sono 12 anni violenta aiuto basta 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 ok basta che stiamo facendo un casino con te fai schifo ammetti che fai schifo al cazzo ammetti sei una merda totale faccio schifo al cazzo sei stato il tempo a dire che sono stata io ok sono stato tutto il tempo a dire che sono stato io ma che devo dire non è uno scherzo ragazzi ma se non mi scureggi aspettate ragazzi voglio bene poi lei dice che si è fatta male cosa è stata per 25 minuti a dare pizza su quella porra quanto notare il mio pigiama sex quanti like a questo video per il canale mio 20.000 per il canale tuo 20.000 per il canale mio quanto 20.000 e basta e per il mio uno 200 like ma che è 2.000 2.000 quanto quanto 1.000 like così sembri Marilyn Monroe aspettiamo che ritorni un attimo Matteo così facciamo fare l'outro eccomi ragazzi vai Matteo fai l'outro Matteo vai fa l'outro dove è tempo? pure lei deve fare l'outro lei sta a me quindi ragazzi vado eh grazie per aver visto il video e ragazzi se questo video arriva a quanti mica c'è? 2.000 2.000 2.000? la madonna ma chi lo pubblica? tu? io sì ok se questo video se questo video arriva a 2.000 like cioè le palle sfonnate ok se questo video questo lo mettiamo questo lo mettiamo si tutto metto io non taglio niente ti mi piace vado se questo video arriva a 2.000 like di ah se questo video arriva a 2.000 like ammetterò di essere stato io ammetterò di essere stato io vi diremo vi diremo chi effettivamente è stato a fare la scureggia o le scureggie ragazzi aggiungi la like solo scureggina alla prossima ragazzi bella raga bella raga Grazie.